O Dduw ein Tad, yr wyt ti yn aros yr un bob amser, ac nid yw dy ffyddlondeb yn diffygio byth. Dyrchafwn ein calonnau mewn mawl am dy gariad tuag aton ni dy blant, ac am newydd-deb beunyddiol dy fendithion. Helpa ni i'th glodfori di yn awr, nid yn unig a'n gwefusau, ond a'n bywydau wedi cysegru i ti, mewn ffydd a gwasanaeth. Amen. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes iawn i'r oedfa. Wi yma ym Mhen Llŷn yn edrych lawr ar Nant Gwrtheyrn ac wrth droed yr Eifl. Yn dilyn steddfod llwyddiannus iawn ym Modian, i ni wedi aros mlaen ym Mhen Llŷn ar wyliau. Ac a dweud y gwir, does yr un camera yn gallu crynhoi yn iawn ysblander y golygfeydd i ni wedi gweld yma ym Mhen Llŷn dros yr wythnosau diwetha. Croeso cynnes i chi felly, hyfryd i gael eich cwmni chi eto ar ôl i ni fod ar wasgar dros yr haf. Gobeithio gewch chi fendith o gyd-addoli â ni bore yma. Ceisiwch yn gyntaf deyrnas ein Duw a'i gyfiawnder ef, a'r pethau hyn yn ychwanegol i chwi. Halelwia, halelwia. Ceisiwch yn gyntaf deyrnas ein Duw a'i gyfiawnder ef, a'r pethau hyn yn ychwanegol i chwi. Halelwia, halelwia. Haleluia, haleluia, Wrth fwrw trem yn ôl dros wythnosau'r haf, rwy'n siŵr y newch chi gytuno â mi wrth i mi ddweud ei fod ni wedi cael Eisteddfod Genedlaethol wych iawn ym Modian, Pen Llŷn. I'r sawl ohonon ni a gafodd y fraint o fod yn bresennol, roedd cynhesrwydd pobl yr ardal i'w deimlo'n glir yn eu croeso. I'r sawl ohonoch a fu'n dilyn yr Eisteddfod ar y teledu, wi'n siŵr eich bod chi 'di cael gwledd, ac un peth sy'n sicr, fe weloch chi llawer mwy o'r Steddfod ar y teledu nac a gwelson ni oedd yn bresennol ar y maes. Achos oedd gymaint o gystadlu, cymaint o berfformiadau, cymaint o lwyfannau, cymaint i'w weld a'i glywed a'i brofi, a chymaint o fobl i siarad â nhw. Wel, wi am adael chi mewn i gyfrinach fach. Ar ôl i'r 1,300 a mwy o garafannau adael maes yr Eisteddfod ar ddiwedd yr wythnos, ni oedd gyda'r olaf i adael, a hynny oherwydd taw dim ond rownd y gornel o'n i'n symud. Fe fanteision ni ar y cyfle i aros mlaen ym Mhen Llŷn am wythnos fach arall, a 'na falch i ni ein bod ni wedi gwneud. Am ddarn bendigedig o'r wlad. Llawn hanes, llawn chwedloniaeth a golygfeydd godidog. Cymaint i weld a chymaint i ddysgu. Oedd gan y bbc erthygl jest ar ddechrau'r Steddfod yn enwi rhai o enwogion Llŷn ac Eifionydd. Lloyd George a Megan Lloyd George, R.S. Thomas, T.E. Lawrence, Clough Williams-Ellis, Dic Aberdaron, Amy Duffy, Gwyneth Glyn, John ac Alun, Endaf Emlyn ac wrth gwrs, Cowbois Rhos Botwnnog. Ardderchog! Ond i'r rhai ohonon ni, mae 'na haen arall o enwogion wedi dod o Lŷn ac Eifionydd, yn feirdd ac yn emynwyr. A fe ddysges i am hanes tri o emynwyr yr ardal tra ar wylie, ac ymweld â bedd bob un ohonyn nhw. Dewch gyda fi felly ar daith fach o amgylch Llŷn ac Eifionydd yn ystod gweddill yr oedfa hon. I ni'n cychwyn ein taith ym mhentre Chwilog. Ac yma, ym mynwent Chwilog, y mae bedd Ellis Sais Williams, neu Eifion Wyn. O Borthmadog yn wreiddiol, ond fe dreuliodd e ddeg mlynedd ar hugain olaf 'i fywyd yn glerc a chyfrifydd mewn swyddfa masnachwr llechi ym Mhorthmadog. Yn 1889, fe ddechreuodd e bregethu gyda'r Annibynwyr, ond gwrthododd alwadau i fugeilio eglwysi. Fe ysgrifennodd lawer iawn o farddoniaeth yn y mesurau caeth a rhydd, ac emynau hefyd. Bu farw ar y trydydd ar ddeg o Hydre 1926 ym Mhorthmadog, a chladdwyd ef ym mynwent Chwilog, Eifionydd. Ac mae geiriau Eifion Wyn yn aml yn cael lle yn ein haddoliad ni. Cymerwch chi'r geiriau er enghraifft, Molwn di o Dduw ein tade, uchel ŵyl o foliant yw. Yr emyn sy'n cael ei ganu gyda llaw ar ddechrau seremonïau'r Orsedd bob blwyddyn. Neu beth am yr emyn, Holl alluog nodda ni, cymorth hawdd i gael wyt ti. Ac hefyd wrth gwrs yr emyn Efengyl Tangnefedd o rhed dros y byd. Ond mae'n siŵr gen i, taw'r emyn mwya cyfarwydd i ni gyd o waith Eifion Wyn yw'r emyn hyfryd, Un fendith dyro i'm. Dyma emyn syml ond hynod o gyfoethog. Eifion Wyn yn ein tywys ni i ofyn i Dduw am un peth yn unig, un fendith yn unig, sef gras i'th garu di tra fwy. Sdim byd cymhleth yn yr emyn hwn ac mae hynny'n wir am waith Eifion Wyn yn gyffredinol. Yn hawdd i ddeall ac mae hynny'n sicr yn gryfder yn ei waith ac yn arbennig yn yr emyn hwn. Mae'r emynydd yn gweld taw nid rhywbeth cymhleth ydi ffydd iddo fe. Ymddiried yn Nuw, dyna yw ffydd iddo. Sdim byd cymhleth ynglŷn â hynny. Dyna'r alwad sydd arnon ni gyd heddi. Ymddiried yn Nuw a gadael iddo lywodraethu ar ein bywydau ni, i'n cynnal, i'n harwain ac i'n hysbrydoli. Fe gofiwch chi bod Iesu wedi ceryddu ddisgyblion am iddyn nhw atal y plant rhag dod ato fe gyda'r geiriau, Pwy bynnag nad yw'n derbyn teyrnas Dduw yn null plentyn, nid â byth i mewn iddi. Ac mae plant yn gweld pethau mewn du a gwyn, yn dyn nhw. Mae plant yn gweld pethau yn llawer fwy clir a syml na ni yn aml iawn. Does dim cymhlethdodau yn perthyn iddyn nhw. A dyma Eifion Wyn yn ei gweld hi hefyd. Hen gymhlethu, ymddiried yn Nuw yw'r alwad arnon ni. Mae mor syml â hynny. Gadewch i ni ganu'r emyn gyda'n gilydd. Un fendith dyro i'm. Ni cheisiaf ddim ond hynny. Cael gras i'th garu di tra bwy. Cael mwy o ras i'th garu. Dewch gyda fi nawr ar ein taith o Chwilog i Glynnog Fawr, ac i fynwent Eglwys Sant Beuno Clynnog Fawr. Yma mae bedd Ebenezer Tomos, neu Eben Fardd. Wedi eni'n Nhan-lan yn ymyl pentre Llangybi yn Eifionydd, yn fab i Wehydd a'i rieni yn Fethodistiaid selog. Ac mae Eben Fardd yn cael ei ystyried fel un o brif feirdd Cymru yn y bedwaredd ganrif ar bymtheg. A thrwy emynau, mae e hefyd wedi cyfrannu llawer ac yn parhau i gyfrannu i gyniadaeth y cysegr yng Nghymru, i ni'n canu i emynau fe o hyd. Ac yn eu plith yr emyn mae gennyf ddigon yn y nef ar gyfer f'eisiau i gyd. Ond, wi'n siŵr, ta'r emyn mwya cyfarwydd i ni oll o'i waith e yw'r emyn hyfryd, O fy Iesu bendigedig. Nawr, o ddarllen y geiriau yn yr emyn hwn, mae'n dod yn amlwg fod Eben Bardd wedi sgwennu'r emyn pan oedd e'n mynd trwy gyfnod o argyfwng personol mawr. Mae 'na stôn am stormydd yma. Ac mae'r stormydd hynny'n cael eu cyffelybu yn y pennill cyntaf â storm ar y môr. A does dim byd yn wath na bod ar y môr mewn storom. O fy Iesu bendigedig, i ni gwmni f'enaid gwan. Ym mhob adfyd a thrallodion, dal fy ysbryd llesg i'r lan, dyna'r lan, y cyfeiriad at y lan. Tra'm teflir ymac acw ar anwadal donne'r byd, cymorth rhwy ddal fy ngafel yno ti, sy'r un o hyd, Iesu'n gwmni, ac fel angor yng nghanol storom bywyd. Mae tonne'r môr, sef trallodion yn ein taflu ni bob cyfeiriad yndyn nhw, ond mae Iesu fel angor yng nghanol y storom. Yn yr ail bennill i ni'n symud o'r môr i'r tir, ond mae'r tir yn sigledig hefyd yn dyw e? Rho fy nhroed ar fan a fynwydd, medde fe, ar sigledig bethe'r byd. Ysgwyd mae y tir o danaf, darne'n cwympo i lawr o hyd. A sigledig, a digon sigledig yw pethe'r byd yng nghanol stormydd bywyd, yndyfe? Ond mae Eben Fardd yn dweud, Os ga i fy nhraed ar y graig, medde fe. Craig yr oesoedd. Fe fydd y graig honno'n sefyll yn gadarn drwy'r storm. Y graig ddi-syfl. Mae'r graig, wrth gwrs, y Duw fan hyn. Duw a Iesu Grist yn sefyll yn gryf ac yn gadarn yng nghanol pob storm. Ac mae'r ddelwedd 'ma o Dduw a Christ fel y graig yn un pwerus iawn, yn dyw e? Mae'n thema ganolog i'r Beibl hefyd. Yn yr Hen Destament, yn llyfr Exodus, i ni'n clywed am Moses yn taro'r graig. Mae o'n mynd trwy'r anialwch, ac mae dŵr yn brin, ac mae Duw yn dweud wrth Moses i daro'r graig gyda'i ffon. Ac mae'r Testament Newydd yn dehongli hynny fel symbol o Grist yn cael ei daro ar y groes. Ar y groes, dŵr a gwaed yn llifo o ystlys Iesu. Crist yw'r graig ac mae'n cael ei daro odi, ond mae pethau daionus yn dod allan ohono. Mae gobaith a sicrwydd yn dod allan o'r chwalfa. Mae marwolaeth Crist yn rhoi bywyd newydd i ni. Oedd Eben Fardd yn gwybod beth oedd stormydd bywyd yn iawn. Siarad o brofiad mae e'n gwneud fan hyn. A thuag at ddiwedd ei fywyd, be brofodd e golledion enbyd. Oedd ganddo ef a Mary i wraig, pedwar o blant, tair merch ac un mab. Bu farw dwy o'r ferched yn agos iawn at ei gilydd. Yna fe gollodd ŵyr, yna'i wraig ac yna'i unig fab. O fewn 5 mlynedd, fe adawyd ef yn ddyn unig iawn iawn. Ond, yn ei unigrwydd, fe brofodd ac fe afaelodd yn dynn iawn yn Iesu Grist, ac fe brofodd Iesu fel yr unig gwmni iddo fe, ac un oedd yn medru dal y pwysau i gyd. O fy Iesu bendigedig, i ni gwmni fenaid gwan, ym mhob adfyd a thrallodion, dal fy ysbryd llesg i'r lan, tra'm teflir yma gacw, ar anwadal. dal donau'r byd, cymorth rho i ddal fy ngafael yno ti sy'r un o hyd. Rhof yn rhoi dy fan a fynwyf ar sigledig bethau'r byd. Ysgwyd mae y tir o danaf, darnau'n cwympo i lawr o hyd. Ond os caf yn rhaid i sengi yn y dymestl fawr am chwith a'r dragwyddol graig yr oesoedd, dyna fan a sigla byth. Pwyso'r bore ar fy nheulu, colli rheini y prynhawn, pwyso eilwaith ar gyfeillion, hwythau'n colli'n fuan iawn. Pwyso'r hawdd fyd hwnnw'n siglo, profi'n fi a newid byd. Pwyso'r Iesu, dyma gryfder sydd yn dal y pwysau gyd. Pwyso'r hawdd fyd hwnnw'n siglo, profi'n fi a newid byd. Pwyso'r Iesu, dyma gryfder sydd yn dal y pwysau gyd. A'r man olaf y byddwn ni'n ymweld ag e ar ein taith heddiw yw pentre Abererch. Yma ym mynwent yr eglwys y mae bedd Robert Williams, sef Robert ap Gwilym Ddu. Wedi eni yn y flwyddyn 1766 a'i fagu yn Betws Fawr, ffermdy ym mhlwyf Llanystumdwy. Fe dreuliodd e'r rhan fwyaf o'i oes yn amaethwr cyfrifol, Ond yn ei amser hamdden, fe ddilynodd ei ddiddordebau mewn llenyddiaeth Gymraeg a diwinyddiaeth a cherddoriaeth a hynafiaethau. Mi roedd e'n fardd arbennig arbennig iawn. Ond mae e hefyd wedi cyfrannu'n fawr iawn at emynyddiaeth Cymru, a'i waith yn cael ei ganu o hyd yn ein hoedfeuon ni. A falle tae un o'i emynau mwyaf cyfarwydd yw'r emyn 'Mae'r gwaed a redodd ar y groes o oes i'w oes i'w gofio'. Mae'n debyg taw Ann i chwaer a anogodd i brawd i fynd ati i sgrifennu emyn sy'n addas ar gyfer oedfa gymun, ac fe dyfodd yr emyn yn boblogedd a'i yn nwylo gyda ni fel Cymry. Mae Robert ap Gwilym Ddu yn canu am ddioddefaint Crist ar y groes, i aberth ar Galfaria, canolbwynt a sylfaen y ffydd Gristnogol, a phinacl gwaith gwaredigaeth Duw. Ac mae mawredd yr aberth ar y groes wedi cyffwrdd gymaint ar y mynydd, fel ei fod yn argoeddiedig bod angen canu am yr aberth yn uwch na'r telynau, yn uwch na thanner nef. Fe fydd y gân yn newydd, medde fe, o genhedlaeth i genhedlaeth, a thragwyddoldeb ei hun yn rhy fyr i ddweud amdano. Gadewch i ni ganu'r emyn, Mae'r gwaed a rhedodd ar y groes o oes i oes i'w gofio. Rhy fyr yw tragwyddoldeb llawn i ddweud yn iawn amdano. Ni thraethir maint anfeidrol werth ei aberth yn dragywydd, Er treulio myrdd o oesau glân, ni fydd y gân ond newydd. Gweddïwn. Ein Tad nefol a Thad ein Harglwydd a'n Gwaredwr Iesu Grist. Diolch i ti Arglwydd am dy ofal ohonon ni dros wythnosau'r haf. Pa le bynnag i ni wedi bod, beth bynnag i ni wedi wneud, yng nghwmni pwy bynnag yr ydyn ni wedi bod, am bob peth newydd i ni wedi gweld a'i ddysgu, diolchwn i ti. A diolchwn i ti Arglwydd dy fod ti wedi bod yn bresennol gyda ni ym mhob un o'r profiadau hyn. I ni sydd wedi bod ar grwydr, diolch i ti Arglwydd am brofiadau'r haf ac am ein harwen i adre'n ddiogel. I bawb sydd wedi bod adre, diolch i ti Arglwydd am fendithio dy bobl di a chartrefi a theuluoedd a chydnabod ac oriau hamdden gobeithio. Ond yn awr, Arglwydd, i ni'n dod at ein gilydd ac i ni'n wynebu tymor newydd yn ein hanes ni. Gyn ni'n edrych mlaen yn fawr o Dad Nefol at blygu gyda fron di mewn gweddi ac mewn addoliad gyda'n gilydd trwy'r gyfrwng digidol ryfeddol hwn sydd wedi'n cynnal ni cyhyd. I ni'n diolch i ti, Arglwydd, ein bod ni'n medru darllen dy air di gyda'n gilydd a myfyrio arno. Ein bod ni'n medru danerch di mewn gweddi fel hyn. A chanu mawl i ti hefyd. A diolch i ti am gyfoeth y stôr o emynau sydd gyda ni fel cenedl. A diolch dy fod ti wedi donio bobl arbennig i weu geiriau a brawddegu at ei gilydd. Eu bod nhw wedi mynegi eu ffydd a'u cred a'u tystiolaeth trwy gyfrwng yr emyn. A diolch Arglwydd bod yr emynau hynny nid yn unig yn dal i gael eu canu heddi, ond yn dal i ysbrydoli ac yn dal i fod yn rhan mor allweddol o'n haddoliad ni. Ni'n meddwl yn arbennig heddi am Eifion Wyn, am Eben Fardd, am Robert ap Gwilym Ddu. Diolch am yr emynwyr a fu, ond diolch hefyd Arglwydd am bob emyn newydd cyfoes sy'n cael ei llunio, gyda'r un dystiolaeth a'r un, yr un gred yn perthyn i'r geiriau hynny sy wedi dod o galonnau rwyt ti wedi cyffwrdd â hwy, fel yr wyt ti wedi cyffwrdd â chalonnau ar hyd y canrifoedd. Helpa ni felly, Arglwydd, i gymryd sylw o eiriau'n hemynau ni, ac i gofio, Arglwydd, ein bod ni'n gweinidogaethu drwyddyn nhw, wrth i ni ganu nhw, a'u bod nhw'n rhan annatod o'n haddoliad ni, ac yn gyfrwng arbennig iawn i dy foli di, yn Dad, Mab ac Ysbryd Glân. I ni gwyddio Arglwydd dros bawb sydd yn dy foli di heddi, ar hyd a lled y byd. Ac yn ni'n ymwybodol bod ni'n perthyn i'r eglwys sydd yn cydio pawb ynghyd, a'r eglwys sydd hefyd yn cydio'r nef a'r llawr, cyd-uned nef a llawr, i foli'n Harglwydd mawr. A bydded Arglwydd i'n moliant dy gyrraedd di, ac i fod yn deilwng ohono ti. Bydded i ni ddyrchafu'n calonnau a'n heneidiau a ddyrchafu'n golygon hefyd a chyfeirio'n bywydau tuag atat ti wrth i ni dy foli di ar gân. Fe gofiwn Arglwydd am bawb sydd yn ei chael hi'n anodd iawn i ganu heddi, ac yn anodd iawn i addoli hefyd. Y rhai sy'n wynebu oriau'r dwyrnod hwn mewn ofn a phryder a phoen. Y rhai sydd wedi colli anwyliaid ac sydd mewn galar a hiraeth dwys. Y rhai sydd yn byw yng nghanol gormes a thrais y rhyfela. Y rhai sydd hefyd ar grwydr, yn crwydro ffoaduriaid, yn chwilio am groeso a chartre. Fe gofiwn i am eirie Eifion Wyn, Efengyl tangnefedd o'r rhed dros y byd, a deled y bobloedd i'th lewyrch i gyd. Fel na byddo mwyach na dial na phoen, na chariad at ryfel, ond rhyfel yr oen. Cyffwrdd Arglwydd â chaloned y blant ym mhob man heddi, dyro dangnefedd iddynt, dyro hefyd esmwythhad a thawelwch meddwl. Dyro iddynt wybod, Arglwydd, ein bod nhw yn ein gweddïau ni, bob un. Clyw ein gweddi felly a maddau i ni bob bai a phechod yn d'enw. I ni gyflwyno'r weddi hon yn enw ac yn haeddiant Iesu Grist, ein Harglwydd a'n Gwaredwr. Gadewch i ni weddio gweddi'r Arglwydd gyda'n gilydd. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw. Deled y deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, A maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Canys eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesa, cadwch yn ddiogel ac yn iach. Fe welwn ni chi bryd hynny. Gras ein Harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fyddo gyda ni oll. Amen.